hey man sono io il vostro mister magro e oggi per random g network insieme a oh gosh vi presentiamo un uno contro uno su cross no si si che sono kill house tra l'altro mi hai già inculato io ho sbagliato anche arma ecco bravo grazie molto gentile avermi inculato così senza che io facessi niente bene capitano a capeta ben dottor stavista il suo volo in casa mia notte che sono sono le due e mezza di notte si e noi come degli impugnati sui su code carlacini abberciare come i cani c'è cani perché c'è cani tutto purtroppo ma bastardo con la raffia bastardo con la raffia c'è un bastardo con la raffia cecchino cecchino un cazzo cecchino e chi no no ma non so se ma puoi no no non puoi come vado a morire non sono morto bello ah no da potano c'è io t'ho dato la coltellata calcola e riaccucciato t'ho dato la coltellata e non siamo poi li vedi il video ma non muori ma vaffanculo ma va a crep no ehi bici e che cazzo jesus finché mi sorella va bene ma quando cominciasse tu madre no lol no no dai non non ci ne partite la sigaretta non t'ho preso ma in ma bucaiola ragazzi iscrivetevi iscrivetevi cazzo iscrivetevi iscrivetevi poi son volatici perdiabetici e puttana minchia ma son cazzo amari ma da cristo cristo disse tua mamma quando mi vide e che cazzo non ci credo non posso perdere così sei un draft oh si che puoi e bbba si può fare così eh si può fare così ovviamente in un video vedrete me anche perché è scritto you killed mister myro ed certo non me posso uccidere da solo ma vaffanculo ma dai non riesco a cambiarma porca puttana boh sucippemente te stavo afferciato dai rendiamolo pubblico cioè te sei ucciso brutto ricchione non so come mai non capisco il perché il perché di questa spacciataggine di questa persona sei molto molto spacciato non va bene questa stu e tu sei spacciato ma che dove cazzari vaffanculo te stavo dietro da mezz'ora anzi da davanti te sono venuto mi sei venuto da davanti peggio di sascina ma vaffanculo lo sai che ho visto ieri sascina l'ho vista era così bella stava facendo un ma si sa che a te tra un pochetto veste far pisare la forma il joystick no ciccio quello se te mi dispiace eh Kikko Kikko oh no no ma cristo io? vieni fuori chi è che usa la rafficestra non so io ma non ti prendo mai eh io si ma te usi la mia arma a pezzo di shitman beh ci facciamolo sai pidocchio sembra quasi Netshot dal rumore che si è un finocchio quindi e me a te segui no tu fai un camp shot al massimo un cappel shot un cappel shot indianne shot oh ma mia se te face uno scopo no non ci vedo come cazzo hai fatto come cazzo hai fatto come cazzo hai fatto io mi chiedo come fa saccina più che altro cioè sono quelle le vere domande della vita ma porco madonna ma te la meta ti esci dai culo ma tu stai registrare no perché ah no no sapete no in caso facevamo la minicam infatti ah non è la minicam no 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 cacchio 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 no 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 non è che la volevo ok madonna ma non puoi mai cazzo oh yeah oh yeah oh yeah di porta a 9 8 il punteggio oh yes non è abbastanza c'è un punto che c'è differenza è bello quel punto potrebbe essere focale oh no no ti è partito il colpo però l'ho sentito sono in merda mamma mia che caga guarda che culo no guarda il bastardo mi ha rubato anche l'arma guarda che spedenti sono uno sciacallo di merda no non sono sciacallo sono ma dove minchia sta non te vedo più oh no no mi si è spostato il mouse dio cribbio dove cazzo sei madonna oh madonna madonna oh madonna ma vaffanculo ma vaffanculo oh yes oh ne approfitto per salutare il riccardo è riccardo qua il di leone no Hernanese ma vaffanculo giocciamola minchia giocciamola minchia Hernanese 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 è un giocatore è un giocatore di calcio campanese Sì lo so ma sufacebook si chiama cosi per non dir il cognome no'dato la coltellata al muro tu sì so Tu asolo Ma ti prenderò? Ma morirai? Dai ma non mori Eh che cacchio Adesso stiamo a 14 10 Dai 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 mi puoi ancora recuperare E tante volte Porco mondo non t'ho visto Porco mondo che imbecile Ti posso recuperare Ti posso recuperare cazzo Cazzo staf Oh no Ma morirai Mamma mia t'ho preso Mamma mia t'ho preso Non so come cazzo ho fatto Poi rivede il video Ma sono una bestia cazzo No sei un'infognata di merda ecco No No non c'è verso No sei un'infognata di cazzo Ah ragazzi Se lo vedrete leggermente In bassa qualità il video è regolare Perché altrimenti mi lagherebbe No non mori Matteo non c'è verso T'ho preso due volte Non mai preso Sì sì t'ho preso No no Guarda Un'altra volta E io che ti faccio? Ma non c'è verso Eh vabbè ma l'equilibrio è lag Lascia sta Oh ma cristo Ma dove cazzo sei porco Non mua shot a sto fio di puttana di fucile Occo di m Track Occo di freak Dove cazzo è? Eccolo là Ma dai va fan' cula Madonna No cristo Ma cristo Ma cristo Sto for colomo morirai? Va fan' cazzo di cane Dai la faccia a te Strunz Stronz Guarda buco varia qua eh Più c'è meta Jesus Madonna Hit market guarda Market Vendiamo hit Market Vai Vai Vado in giro con due pistole Non c'è verso porco cazzo Me ne sento un mazzo la pistola Dai uccidimi forza Eh Quanto ce la fai? Qualcuno ti trovi? Ecco buono No se c'avevo il desert eagle Può essere Cioè Te avevo sparato due volte Con il desert eagle Ti avrei ucciso Hai preso il culo per caso? No lo sai Dai cazzo di bomba ho tirata Vabbè tattica Ma la tua mamma Che culo Non c'è prova Eh ma vaffanculo Ti ammazzo il cazzo Qualcunzano No Quello è jasperine Jasperine shuffle No non mi permettere Ma Pum Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia No mi sono suicidato Ma l'hai visto? Ma l'hai rivista la killcam? Ma te l'hai vista? Ma te l'hai vista? No perché mi sono ucciso solo Non mi hai ucciso tu Mi sono suicidato io E io l'ho ucciso Ho fatto tipo 360 Non l'ho ucciso No Non me la dà Ma no Che culo Merda Non te la dà Vada Se sei diventato rosso Sui lo bestemmio E porco Ehm Intanto faccio girare la testa Al pubblico So perché l'ho fatto Dai affacciati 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 la No guarda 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 stagli Ah tu stavi di là Mi sembrava che stagli Dall'altra parte Vabbè va fanculo Dai affacciati di nuovo Una una la voglio una la vogliola La kill Oh no Tua Porco cazzo Porco cazzo la voglio l'ultima Vai fanculo si fa. 21 15 non c'è verso, voglio la rivincita porco cazzo e facciamo la parte 2 dai va bene non c'è uno senza 2 e nel 2 senza 3 e 4 senza 3 e 5 senza 4 e bla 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 via discorrendo ma va il fango ok man bella man oh gosh e mister magro ciao a tutti i bestielli bye